kisa kok. Belai hambai chini media rokno. Tini chini Madhya Goniamara VC tai West Takarjola VC milwi chini regional committee ni wngwi chwng tini kaisa oro program khailaikha. Mo chini Tipra Mothani strengthen, hai khe bwskango chini party no ba chini bwskangni movement no taibo kwrak khainani bagwi no tini chwng o jaga o chini duita VC miligwi chwng kaisa kotor fruitful program khaikha, ebong jotono khatung khajak khe chwng phailaikha oro, ebong chini honorable chini EM borom gwnang Robindra Debbarma bo sokpaikha. Tei chini oro tongo chini YTF ni president borom gwnang Surok, tei block president borom gwnang Arjun, tei chini TWF ni chini central committee ni vice chairperson jwk bo tongo, chini borom gwnang Sindhu Koina. Tei chini joto chairman rok jotono tongo. Chwng actually obono sana naima komo se Tipra Motha chini o Takarjola constituency specially chwng tabuk bo strong ebong agami dino bo strong no tongo. Chwng divided chwng kunu dino wngya, chwng thansa no naio. Chini je warrior rok tabuk bo chwng active no tongo, obono chwng tini nukha proman hani hai. Tei kaisa miya lai thanai, miya o je 44 family je 130 voter no twi je Tipra Motha ni phai mani omo bwswk tei kubui sa. Belai hambai norok question tisamani bagwi. Actually chwng survey khai naikha, chwng amtwi nukha hwnkhe no chwng survey khai naikha. Amtwi kuno emon kuno voter kwrwi, prai char pas family wngwi mano. Amo jotono fake jeta nukha chwng survey khaimani yagulo, fake joining. Ebong amtwi khaino kaisa chokranto choli tongo area o. Yang yani borok tubuwi oro kaisa Takarjola bo Tipra Motha mane joining khai tongo onno party o hwnwi ba kunu ekta party banner o BJP o thango amtwi khaiwi ekta bono tam hwnai bono ekta rumors kaisa riwi tongo. Omoni bagwino chwng tini bo check khai naikha chini party o tamo tongo, chini party ni borok koyekjona thangkha amorok haino hai borokno kwbangma prolobon phunugwi twlangjakha. Tini chini oro ani oro bwskango khoroknwi tongo, teibo tongo chini bukhuk song. Hwnkhe borokno haino hai borok teisa chini motha o kiphilwi phaiphikha. Abo ang borokno haino hai teisa kha kaham bai khe receive khai naiphikha hinwi chwng oro kokbo salaikha. Ar bono belai belai hambai bai riphuru ang. Borok onek somoi borok bai bui bai prolobon phunukjakha. Kisa tam hwnai bono jeta uansuk tongmani amtwi onyo kok rok sajagwi borok thangkha BJP o, haino hai teisa chini kiphilwi phaiphikha. Acha sir, tei kaisa kok. Chini o Takarjola constituency hwnkhe sara Tripura ni ekta revolution place hwnjago. Oroni theke ni chengjago. Jemon jatiyotabad phano wngkha omo hai. Khe tabuk omo hai khe je salni saltam oro Tipra Mothani ongkhorwi BJP o thangwi nai baksa kha sutrang tongnai rok bwkha baijagwi tong tongo. Borokno khe tam message rwnai? Na, ang nukha kisu kisu borokni press briefing nukha. Aro Tipra Mothani le saya. Tabe khai onano party rokni samani nukha. Ebong chwng chini party o chwng survey bo khai nailaikha. Emon kunu kwrwi Tipra Mothani aro koyekta family wngkha, koyekta family thanai tongo. Haini hai borok kisa bwkha kiphilwi chini party kisa kiphil joining, tini kaisa haini hai kiphil jani haini hai nogo kiphil phaiphikha borok. Kisu kisu tongo, abo to democracy o kisu kisu borok jani party hamjakmani tongmani mano. Chwng abono kunu khaiya. But obono sao chwng, chwng thansa ma tongnai ebong chini bubagra nasikmung, chini je thinang, chini je Greater Tipraland, chwng chini movement no chwng chalu khai tongnani bagwino chini bwkha kwrak swmai tangjak ebong nono khe sana muchung kha sa. Tabo village committee election tongo. O village committee election gana o hwnkha hwnkhe borok rok nok sema national party ni tumung tamo ba. Borokno painai, rang bai prolobon phunuknai, obono kaisa trend obo tabo simi ya. Hwnkhe o jaga o chini borok rok masa musu yapri se yapri tamni bono kaslwi kwlai tongo. Hwnkhe ang borokno koinai, norok haino hai amtwi tangdi, chini bubagrani je nasikmung, Tiprasani je survival ni bagwi je chwng movement khai tongmani, obono chwng continue khai chwng ma twlang. Tei kaisa srai srai khe saimano muchungo sir. TTAADC haphangni bisingtwi je lukurok sujog subida maya hinwi je Tipra Mothani je onno party o bakhlai thangmani, omo hwnkhe TTAADC haphangni bisingtwi da tong? Na, actually, omo wngkha kaisa allegation. Norok saimano taklai 2025 26 ni je budget. Chwng adhibeshon, chini budget adhibeshon chwng kok tisakha. Tipra Mothani protekta MLA kok tisakha. Jeta TTAADC o 860 koti matro taklai allot khaijago fund ni bagwi. Hwnkhe ah jaga o near about prai 755 koti moto salary o thangwi phaio. Pension o tabuk beton ri maya kho. Karon pension nwng bono honorarium bini je pension rwna thangkha hwnkhe budget tongna nangnai. Hwnkhe amtwi budget kuno allocation khaijakya. Omo twi chwng jotesto sakha. Ebong matro 45 to 40 to 45 crore oni development ni samung wngwi mane fund allot khaijak. Hwnkhe omo bai nwng bahai khe 45 crore bai je 14 lokho Tiprasa rok je ADC area tongnai development nwng bahai khainai? Jemon school kaisa chini EM cycle wngkha. Prai near about 1600 ni upor chini school tongo, primary school, junior basic. Hwnkhe nwng matro rang rwjago bwswk 35 lakhs. Omo bai nwng na infrastructure khai mano, obo twi chwng kwbangma kok salaikha chini assembly o. But obo mane kaisa allegation tubuo je Tiprasa norok sai mano, borok kaisa allegation tubunani bagwi chokranto khai tongo. Obo kuno mane false allegation, totally false allegation. Paithago swngna muchung biro sir, je Tipra Motha twi dulna rwngya, hol kaisa ni bagwi je bakhlai thangmani nugo miya je kok kamani. Omo nungno twi le sir rwng tam bongno mane message na muchung. Haikhe ang sana muchungo obono, ang as a MLA hisabwi 2 bosor wngkha. Ang nukha chini area o kwbangma bridge holi wngkha. Ang MLA wngmani yagulo demand khai DM bai kok salai prai 21 ta bridge holing chwng rikha. Ar omo amchaini borok lukurok jotono saimanwi tongo. Twi ni kok saka. Jemon BWSA kok salaimani yagulo protekta jagao no tabuk chwng twi ni bagwi already complete wngwi no motamuti just tap on wngnani baki. Amtwi hai jaga kwbangma tongo. Khe kol kaisa bai thango, abo khe ang believe khaiya to, khe borok kaisa allegation riwi, kono na kono babe, hoito kebo problem phunukjak khna. Hwnkhe omo twi to becha kena borok to khainai ni, election ganai tongo jehetu. Hwnkhe omo kaisa chokranto choli tongo, abo kono mane mitha ekta false. Hwnkhe ang MLA wngmani yagulo tabuk chwng sub treasury Jampuijala o, tini chwng April mas ni 1 tarik simi abo udbodon wngkha. Je jaga o sub treasury chini bagwi belai important. Hwnkhe Bidhan Sabha no nukkhna kok tisamani yagulo tabuk chini CM no, CM bai kok salaimani yagulo, manoniyo chini Manik Saha bai kok salaimani yagulo. Tabuk chwng oro Jampuijala o ekta sub judicial magistrate. Chwng court manani dige thangwi tongo already abo sanction wngwi tongo. Omo hai kwbangma samung tongo after ang MLA wngmani yagulo. Chwng public demand ni sakhe obo chwng tabuk khaiwi tongo ebong sorkar badhyo khainai rwi mano. Belai khe hambai sir. Belai hambai. Abo bujok di. Abo sanai ni ya, abo ang sanai meeting phai di hinwi nai. Abo ta meeting hwnkhe tamo chanai, chanani, chalanani hinwi sao. Hwnkhe chanani thangmani. Chanani thangmani ulo khe bo camera khainai. Join khai hinwi nai borok baki. Joining khai hinwi. Biso join ya. Emne khe joining khaiya na? Khaiya. Borok omo hai khe mang, omo hai khe mang borok joining khlainai phunugwi tongmani omo hwnkhe nwng tamo uansuk? Erpore dukor aulo nai se ulo se bor camera khlai lai na join, join khai, khai, khai. Nwng joining ma khaiya na? Nwng kunni no Tipra Motha yakarwi nai BJP bana romya. Abo borok se talango na? Tokon ang bor camera khai phuru ang teha kono nai to teha bor kalam. Acha. Tai tam tam kok rw no no bo. Tai tam tam hwnwi sa. Tai kuno kok rw. Nini para bo biyang ni kami khe? Amtoli. Belai khe hambai dado.